Mudzimu wanga nga thambo ye vhone vha ita nga kha muḓinḓa wa vhone. Mudzimu wanga vho mu fha ipfi ḽa kona u imbelela zwine zwa renda vhone zwa fhedzisa dzina ḽa vhone. Zwino Mudzimu wa luga nga hanoni masiari a ḓa ṋamusi, riṋe ro kuvhangana fhano, Mudzimu wanga, roṱhe, a ri tshi zwi ḓivha zwa uri na vhone vha hone fhano, ngori vho zwi amba, vha ri henefho hune ha kuvhangana vhavhili na vhararu, vhone vha vha hone, ende zwi tshi itelwa dzina ḽa vhone. Zwino ḓa ri fhano, Murena Mudzimu wanga, ri tshi vho tenda uri ngauri na vhone vha hone, Mudzimu wanga, kha zwi ye zwi tshimbile nga nḓila ine vha tama zwi tshi tshimbila ngayo. Kha zwi ye zwi fhaṱutshedze nga nḓila ine vha tama zwi tshi fhaṱutshedza ngayo. Kha zwi ye zwi bvelele nga nḓila ine vha tama zwi tshi bvelela ngayo. Mudzimu wa vhuga, Mudzimu wa tshilidzi, Mudzimu a sa kundwi nga tshithu, ri khou tenda uri hounoni mushumo ro thoma ri navho u bva ḓuvha ḽo thoma na musi muimbi a tshi vha hone. Ende ri khou tenda uri na nga ḽinoni ḓuvha, dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha, zwoṱhe zwi khou tshimbila vhone vha hone, zwa bvelela vha hone. Ende ri khou tenda uri vha khou fhaṱutshedza na nnyi na nnyi a re hafhanoni a tenda uri o ḓa fhano for hounoni mushumo uri u bvelele. Nga Dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha, Mudzimu wanga, ri a vha livhuwa, ri a vha renda, ri a vha khoḓa, ri tshi tenda uri vhone vha hone, a hu na tshi sa konadzei, Dzinani ḽa Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Haleluya. Ee, ndi yone ro thoma na mushumo washu hafhanoni. Zwino ri ḓo vha ri khou wana luimbo futhi hafhanoni kha DJ. Ee, kani vhathu vha khou ḓo tou imba hafha? Huna vhathu vhane vha khou pfa uri vha khou ḓo tou imba. Tshiṅwe tshifhinga u nga wana vhathu vha khou balelwa u ya kha dzi adults mara vha na talente. Kani vha khou ḓo tou imba hafha vhathu? Habe ndi nga mangala ndo pfa muthu maenge thi zwino vhathu ndi vhona ungari a ri ḓivhi. Ri ndi ḓivha luṅwe. Kani vhathu ni khou ḓo tou imba? Ni khou ḓo tou imba? Ni khou ḓo sokou tou tshina dzi tshi khou bva nga ngeno? Ni khou ḓo sokou tou tshina dzi tshi khou bva nga ngeno? Ho, a ni khou ḓo sokou tou dzula dzi tshi khou bva nga ngeno. Ni khou ḓo dzi tshina dzi tshi khou bva nga ngeno. Okay. Ri ḓo vha ri khou wana luimbo hafhanoni ri khou vhidza vhasei.